di'ak loos, obrigadu barak, maun. Ha'u di'ak. Oke. Hi guys. Hi. Di'ak ka lae? Ha'u rona dehan ita atu bá vota dala ida tan ka? Sin, ita sei vota dala ida tan. Tanba foin daudauk ita-nia eleisaun, la iha kandidatu ida ne'ebé mak manán ho pursentu 50 mais 1 votu. Entaun, ita sei hakat ba segundu volta. Tan ne'e maka ita sei vota dala ida tan. Ah, ne'e ka? Oinsá atu bá vota? Ita sei vota nafatin hanesan iha eleisaun primeiru, maibé ida importante liu maka primeiru, ita tenke bá vota iha fatin ne'ebé mak ita rejista ba, ou unidade jeográfika ne'ebé mak ita hela ba. Segundu, ita tenke bá vota uza eleitorál orijinál. Terseiru, bainhira kuandu ita-nia eleitorál kuandu la iha ou lakon, maka ita sei bele vota uza ita-nia BI no mós pasaporte ne'ebé mak válidu. Maibé, ita-nia naran tenke rejista iha lista. Naran kuandu la iha iha lista, maka ita labele vota. Se nune'e, oinsá ho sentru votasaun paralelu? Sei iha oportunidade atu rejista tan ka? Rejista la iha ona. Ita sei mantein nafatin lista ne'ebé maka ita rejista iha primeira volta. Ba hirak ne'ebé mak antes ne'e la rejista, maka sira tenke bá vota iha sira-nia suku rasik. Oh, ha'u agora entende ona. Se nune'e ha'u sei bá vota. Loron vota, to'o mai. Keta haluha bá vota iha segundu volta ba eleisaun prezidensiál iha loron 19 de abril de 2022.